Okay, zeidah Satan a nunchan kha cuti siah van le vawlei karlak i um tikah zeidah a nunchan, zeidah a tuahmi ni fatete ai ipimi ai thawhpimi meditate Mirang holh van hlan ta nung ai ruahmi cu thaizing ah tuah ding, tuzan ah tuah ding timi kha a nunchan a tuah chan um. Cucu kan zoh na ti Johan ang pahra me pahra. Jesuh nih mifir cu fir duh, hrawh duh, thah duh lawng ah a ra ti. Cucaah Satan i an i rian cu an thah hlan ah an hrawh la, an hrawh hlan ah an fir la cucu cu a rian a si. A van ih khin cucu cu a ruat. Mi thah ding, mi fir ding, mi hrawh ding. A hung tho i cucu cu. Cucaah na rak thawh bak khan na Facebook in an bawh, na kotka, na chuahnak in an bawh, na motor kotka in an bawh. Zeitiah ka fir khawh la, zeitin dah ka hrawh la, zeitin dah ka thah khawh la timi. Te atu ah linsa ngaimi hram tok ka chim len cang kha. Kan Falam, kan Hakha kan ti dim. Zeitindah kan i bawh? Facebook ah zeidah kan thlah, Facebook ah zeidah kan chim? Hakha pawl tete kha Satan rian si kha. Tam tuk a cung ka chim cang. Mark a ngan pali a hme hlei li hlei nga. Pathian bia kha a theih cangka Satan kha a ra i an chung bia kha a kalpi ti kha. Satan rian cu zei Pathian bia na theihmi bak kha fir bak kha ai timhmi si ko. Phung an chimmi Sunday na vaipum na theihmi bak kha an fir colh inn na phak hlan ah. Na relmi bak kha an fir colh. Zei ruang ah dah cucu Pathian bia cu i tlen hlah seh an ti? Satan a ṭih bikmi cu a fiang tuk. Pathian bia ning in a it la, a tho la, Pathian bia ning in a chim la, Pathian bia ning in a tongh la, Pathian bia ning in a kal la, a chuak la, a luh chuak la ti hi Satan a ṭih bikmi si. Cucaah mak a ngan pali a hme hlei hlei ngai. Na thlaici tuhmi kha Pathian bia si ti Jesuh nih tahchunhnak chim. Cucaah ka chim lengmang. Kei hi phungchim ka ngei ah note in kai ṭial lengmang. Ka ṭialmi hi Satan na chut kho bak lo. Ka philh, ka ṭialmi ka zoh i ka hmuh ṭhan tawn kha. Kha bantuk kha. Cucaah crusade kan kal ah Sunday kan i pum ah Satan nih Pathian bia fir hlah seh ti kan duh ahcun kan i ṭial bak hau. Kan phone note te ah hi bantuk catlap te ah. Cu tikah Satan na fir kho ti lo. Cucaah Satan rian cu Pathian bia na theihmi bak kha fir colh. I nunpi lo ding, i thawhpi lo ding, innpi lo ding mah bak kha mission si. Roma an pahra me hlei sarih zei ruangah zumhnak cu biatheihnak na ra i biatheihnak cu Pathian bia na ra ti kha. Satan dohnak ah pakhat a ṭhami na zumhnak in fek tein rak dir te Paul nih a kan cawnpiakmi kha. Cucaah zumhnak cu biatheihnak a ra ti caah Pathian bia kha a zumh lai i ai ruahchan lai i ka he khan a cawlcang lai i dawtnak in a kalpi lai timi bak kha Satan a target. Ai tinhmi number one ti khawh mai hi. Pathian bia kha na zumh lo tikah, Pathian bia kha nai ruahchan lo tikah, ruahchanmi dang, zumhmi dang na neihmi he khan kalter an timh. Let me repeat. Pathian bia kha na zumh khawh lonak dingah, Pathian bia kha nai bochan khawh lonak dingah, Pathian bia kha naa ruahpi khawh lonak dingah, Pathian bia kha na ihpi na kalpi khawh lonak hnga ding caah cucu fir peng, lak peng, philhter peng an tinhmi si ti hi fiang. Cucaah na relmi, na ngeihmi kha na ca hrang a ṭhami, na nupi hrang a ṭhami, na fa hrang a ṭhami, na Khrihfabu cang a ṭhami kha i ṭial lengmang. Na ṭial tikah kha kha a fir kho lo. Cucaah very important notebook hi a biapi taktakmi si notebook. Na phone zongah note tete ṭialnak um, ca zongin note te ṭialnak um. Mah kha Satan an tei khawh lonak ding, na bia Pathian bia fir khawh lonak ding pakhat. Genesis ngan pathum a hme pakhat in pathum. Bawipa Pathian nih a sermi saram hna lakah rul hi a zer bik. Rul nih cun minu cu a thawh i cutin cutin ti rul chungah khan Satan a va lut ti fiang kha. Zei ruang dah Satan nih hin rul a hman hnga? A fim tukmi bak kha Satan nih a zuan hnawh. Minu tukforhnak dingah. Ai daw tukmi nu sin bak ah khan Satan hi rian va ṭuan. A fim tukmi kan Lai pa lakah khan rian va ṭuan. Rengsang tak a ṭhumi pa sinah khan Satan a va lut ti khawh. Mihrut cathiam lo pa hi Satan hmanh nih a hmang duh lo. Cucaah a fim tukmi, a thiam tuk, rengsang tuk a ṭhumi tawn sinah khan Satan a lut tawn. Cucaah kan ralrin hau i Satan a luhnak ding, a hmunnak hmun, a rian hi, a mission hi ti. A jelat ka ti i a hnahchuah. An umnak hmun kha amah rak umnak hmun a hnahchuak a ṭhawl ve hna si ti a duh. Hnahchuahnak lungthin a nei. Cucu cu kan Satan lungthin. Hakha kan hnahchuah hna maw? Falam kan hnahchuah hna maw? Tidim na hnahchuah hna maw? Cucu Satan lungput si hi. Jesuh a tukforh bantuk te bak khan Evi hi a va tukforh. An i khat bak Satan a ṭhik ṭhik phi ai khat peng. A hmanmi hna minung tu a va luhnak tu kha zoh hna u law ti mifim chung, mithiam chung bak an dawh. Satan hi rian a ṭuan tawn hi. Satan i minu a tukforhnak kha ti a ngan pathum in pakhat in man rel a tawi te ko kha. Nu nih cun thingthei cu mitthlang ngai a si le mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk dah nuamh hnga tiah cung ah ka rak chim cang kha. Sau tuk a herh ti fiang nu nih hin a zoh lengmang thingthei kha ei ding ah ei ngam colh lo a zoh lengmang kha. Cuta Satan ṭhikṭhek hi video chia kha an zohter lengmang. Sau tuk na zoh, nu kha sau tuk na zoh. Niu kha sau tuk na ngai, nifatin te niu na ngai lengmang, Hakha niu na ngai lengmang, Falam niu na ngai lengmang. Cu ruang do Satan na chung a lu i an an ṭhik khawhnak, cachia an ṭialter khawhnak, biachia an chimter khawhnak kha zei ah AV bantuk in sau tuk na zoh, sau tuk zoh kha ṭhalomi si hi. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Na thinlung i a chuakmi kha na ṭial. Sau tuk na zohmi kha na van chuah tikah ṭih a nung tuk cang kha. Genset a ngan pathum a hme hlei nga. Cung ah khan ka van chim cang te. Hika zawn hi Satan Pathian nih rul cu a thawh i hi ruang nangmah cu dantat na si cang. Hi chiatserh nangmah lawng na tuar la, atu thawk in na pawn na lawn lai i na eimi rawl cu leidip a si lai. Nangmah le nu cu nan i hua lai. A tefa le na tefa cu ral an si lai. Mi nih na lu kha rial in an zuam lai i nang nih an kedil kha cuk nai zuam lai ti. Ahodah ka han dan a tat? Rulpi. Zeiruang rulpi hi dan tat si? Satan na chungah lut. Satan umnak nawl a pek. Cu ruangah dantatnak he a cungah a tlung kha. Cu ruang tuk Satan kha caan ṭha na pek i biachia na chimter, biachia na ṭialter ahcun thluachuah na co la lo hi hi ṭihnung tuk hi. Pathian cu neih law neih ve na lai. Satan cu neih law neih ve lai. Satan cu na chung na luhter ahcun an hman lengmang ko la cu teh. Nangmah nih khut na pek cu, nangmah nih na neih cu, nangmah nih umnak nawl na pek cu. Cutikah rul hi paw rak lawnmi si lo, vawlei rak eimi si lo, Satan a umter ruangah hi bantuk hi chiatserhnak a ton. Kan Thantlang hi chiatserhnak kan tong, mei a kan khah zei ruangah kan chung kan umtermi Thantlang hi kan ṭhutter kan chuahtermi hna an rak ṭhalo tinak si ka talei chim ahcun Pathian bia ning in ti. Kan Hakha kan Falam zoh kan Thantlang zoh kan raltuknak zoh kanmah nih Satan hmunhma kan pek tikah Pathian thinhannak kan cung a tlung hi. Ka zawn ah hin nan karlak ah nu le nangmah cu ti ral nan si lai ti ral a tlung ral kan nei. Hakha ral um, Falam ral um, Tidim ral um kan nei ti kan ral tuk hna he pehtlai in van pe ri si. Aro ka chung i chuakmi bak ka hihi Thiang Thlarau i chim timi bak ka chim ve ko hi. Kan ram kong kha rak chuak lengmang. Hakha le Thantlang Falam hi zeiruang dah ral kan si? Hi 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 hi. Satan rian kan ṭuanter. Satan bia kan chimter. Satan caan tam tuk kan pek. Luke a ngan 22 hme pathum. Zultu 12 hna lak i aa tel vemi Judah Iskariot an timi chungah khan Satan cu a lut ti. Satan rianṭuannak kha zeitin rian a ṭuan? Mi chungah a lut i cutin rian a ṭuan. Rulpi chungah a lut i rian a ṭuan. Judah Iskariot chungah a lut i rian a ṭuan. A tangte hin note ka van ṭialmi, na zohmi, na ruahmi, na chung in a chuakmi. Facebook in na van ṭialmi khi na chung i a chuakmi, na thinlung a chuakmi na van ṭial ko cu fiang ko cu. Na chung i Satan a um sual i Satan na luhter sual ahcun Satan i biafang kha na van ṭial tinak si cu. Facebook i bia na van thlahmi, live na van thlahmi khi na chung i ummi thil kha biapi tuk hi. Zeidah na chungah um? Satan ai hruk sual maw? Thlarau ṭhalo khuachia na um sual maw? Cucaah bia kan chimmi kan ṭialmi kha khoin dah rak chuah? Kan chungah ummi. Cudah Judah Iskariot zeitin dah si Jesuh kha a rawi i a tuah, a chung ummi Satan rianṭuannak lawngte si tinak si cu. Cucu Satan rianṭuannak te Matthai ngan 16 22 23 ah Bawipa Bawipa hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Jesuh nih a hun i mer i Peter cu Satan ka sinah um hlah, na ruahnak hi Pathian ruahnak a si lo ti minung ruahnak a si caah ka caah dawntu na si ti. Cucaah Satan tiah Jesuh nih Peter kha a te zeidah chim duhmi a chungah kha caan te kha Satan na chungah rak lut tinak si. Zeidah na lungthin ah um? Zeidah na chungah um? Na chung ummi bia hi na rak chim i na ṭialmi an si tawn i ralring tein ruat hmasat. Na ṭial lai ah na chim hlan ah khoin dah a rat ti kha kawl hmasat. Te Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Peter kuat khat a ngan panga hme pariat pakua fimhring tein um u. Ralring tein nan ral khuachia cu seh awk kawl awkah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Ani a rian cu zeidah tuahmi mi seh awkah ani a rian cu zei mi thangchiat awkah excuse me ani a rian cu mi thah dingah mi hrawh dingah fir dingah Cucu na thaw bak in na Facebook in an bawh, na phone in an bawh, na kotka in an bawh, na leng chuah, na rak lawi ah cu ṭhiam, ni lai ah cu ṭhiam. Chiandeih bantukin a vak cuahmah ko ti. Job a ngan paruk ah khan pakhat in paruk ah khan zeidah kan rel kha nichuah vawleicung khua zaki ka um ka kalnak in tiah Pathian ka ti kha. Cucaah ni rian cu seh awk, thah awk, fir awk ah khan Nichuah nitlak chaklei thlanglei he a vak peng ko. Cucu Satan rian. Mi lungfahter dingah, mi harnak ton dingah. Satan rian ṭuanmi nai tel ve sual maw ka u ka nau hna. Luk a ngan 33 a hme 16. Satan nih kum 18 chung a hrenmi hi Sabbath ni ah hin phoih awk a si hnga lo maw ti. Satan hi mi a hrem hna tikah ti zoh hmanh law hi biakinn chungah who is talking Jesus talking kum 18 chung bak a keng a kul mi kha aho hremmi Satan hremmi takhan fir i hrawh i thah va kha kan tim ko chuahka ka bei Peter le John i an damtermi kha kum 30 le kum 8 chung bak a rak zengmi si pa kha. Atu i ka zawn i Luke a ngan 33 pakhat hi tarnu biakinn chung i a keng kulmi nu kha si. Cucaah Satan rian cu thih hlan lo bak kha fir i hrawh bak kha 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 rian si ko. Zawtnak in fahnak in lihchimnak in video chia chia zo bak khan kum tampi tlaih an tim. Te phekahnak khan kum zadek phe nai ka cang. Kum zeizah dek zu na din cang. Ka kha kha ni rian cu si ko. Satan rian ṭuannak. Johan ngan pariat a hme 44. Amah cu a hramthawk tein lainawng a si te. Lainawng mi si biatak kha zeitik hmanh ah a ṭanh bal lo. Zeicahtiah a chungah biatak zeihmanh a um lo ti. Anih cu milihchim a si, lih vialte pa a si ti. Lihchim lengmang mi na si maw? Satan na chungah um dawh a si. Biahma na chim bal lomi na si maw Satan na chung um dawh si. Biatak na chung um lo ahcun Satan le a vancungmi hna khuachia pawl ṭhawlmi hna na chung a um ti ve na si. Dang ka rak kal rih lai. Job a ngan pakhat a hme paruk in 12 atu i kan van chimmi khi te going back and forth on it. Ani rian cu zei? Mimthlau bantuk i mipa sinah rian va ṭuan, minu sinah va ṭuan, miphun sinah va ṭuan. Mi hrawh ding, mi fir ding, mi thah ding kha lawng te bak kha vawleicung khuazakip i ai chawh ai lehnak i a rian cu a si ti fiang. Kha cucaah Satan lungput cu a rian ṭuanmi cu si le ti, nang kha teh zeidah na tuahmi hi vawlei ah? Zeidah na ruah ve? Zingka na thawh in zei ca ṭial dah nai timh? Zingka na thawh in zei biachim ding dah nai timh? Facebook ah zeidah thlah na timh? Zeidah chim na timh? Facebook ah na thlahmi kha vawleicung kili a dawh than cang ko. Atu Satan na rian ṭuannak bantuk he cun ai lo cu. Nichuah nitlak ah a pha colh kha na cathlahmi na biachimmi. Cucaah biapi tuk a ralring. Satan lungput na ṭial sual maw? Satan ai timhlamhmi na tuah ve sual maw? Kha tuah vemi na si ahcun hell mei hi na caah si khawh dawh ve si. Hi hna pawl caah sermi si. Kha bantuk ruahnak a neimi caah hell mei hi Pathian na sermi si.